Pemirsa, para pecinta sehat, kita berjumpa lagi di channel Go Healthy yang biasa mengupas gaya sehat secara alami. Banyak di sekitar kita yang sebenarnya bermanfaat untuk kesehatan, tapi mungkin kita tidak sadari. Contohnya patikan kebo, tanaman liar yang dianggap sebagai gulma. Itu ternyata punya khasiat segudang. Simak video ini sampai tuntas, sehingga kita memahami jejak kakek buyut kita yang sakti-sakti. Pemirsa, mungkin ada yang sempat mengalaminya, atau pernah dengar cerita. Ketika si Buyung terluka kakinya ketika main di kebun. Kakek buyut bilang, "Hayo, cari patikan kebo, ditumbuk terus dibobokin di lukamu." Itu berguna untuk memampatkan pendarahan dan penyembuhan luka secara cepat. Fakta menarik itu merupakan kebiasaan yang sudah turun-temurun, tanpa ada penjelasan ilmiah. Pemirsa, sekarang lebih terang untuk memahaminya, karena sudah banyak dilakukan penelitian perihal khasiat tanaman patikan kebo itu. Meski dianggap gulma, tanaman ini ternyata menyimpan segudang manfaat kesehatan yang telah digunakan dalam pengobatan tradisional sejak dulu kala. Patikan kebo, yang memiliki nama ilmiah Euphorbia hirta itu juga dikenal sebagai daftar biji kacang atau gelang susu. Nama lokal memang beragam. Itu adalah tanaman liar yang sering ditemukan di tepi jalan, kebun atau lahan kosong. Disebut juga sebagai patikan Cina atau gelang susu karena getahnya yang berwarna putih seperti susu. Dalam bahasa Inggris, dikenal sebagai asthma plant, karena kegunaannya dalam mengatasi gangguan pernafasan. Digunakan dalam pengobatan tradisional. Di India dan Filipina, patikan kebo digunakan untuk mengobati asma, diare, dan infeksi saluran kemih. Di Afrika, tanaman ini dipakai sebagai obat cacing dan anti radang. Kandungannya memang kaya senyawa bioaktif. Patikan kebo mengandung flavonoid, tanin dan triterpenoid, dan alkaloid yang memiliki efek antioksidan, antiinflamasi, dan antibakteri. Berikut ini adalah beberapa khasiat penting tanaman patikan kebo yang berdasarkan penelitian. Satu, patikan kebo sebagai antibakteri dan anti jamur. Sebuah studi dengan judul Antimicrobial Potential of Euphorbia hirtalis yang dimuat dalam International Journal of Pharma and Bioscience tahun 2011 mengatakan bahwa senyawa aktif dalam patikan kebo efektif melawan bakteri seperti Escherichia coli, Staphylococcus aureus, serta jamur penyebab infeksi kulit. 2. Patikan kebo untuk mengatasi gangguan pernafasan dan bronkitis. Studi yang berjudul Evaluation of Anti-Asthmatic Activity of Euphorbia hirtalis yang dimuat dalam Journal of Ethnopharmacology tahun 2014 mengatakan bahwa ekstrak patikan kebo memiliki efek bronkodilator yang membantu melegakan saluran pernafasan. Penelitian menunjukkan bahwa tanaman ini dapat mengurangi gejala asma dan bronkitis. 3. Patikan kebo untuk antiinflamasi dan penyembuhan luka. Studi dengan judul Wound Healing Properties of Euphorbia hirtalis yang dimuat dalam African Journal of Biotechnology tahun 2007 mengatakan bahwa getah dan ekstrak daun patikan kebo dapat mengurangi peradangan dan mempercepat penyembuhan luka. 4. Patikan kebo untuk mengobati diare dan saluran pencernaan. Studi dengan judul Anti-Diare Activity of Euphorbia hirta Extract and the Isolation of Active Flavonoids Constituent yang dimuat dalam Planta Medica tahun 1993, mengatakan bahwa tanaman ini memiliki efek anti-diare karena kandungan tanin yang dapat mengurangi frekuensi buang air besar. Nah, sekarang kita simak beberapa cara memanfaatkan patikan kebo yang sederhana, sebagai berikut. Pertama,
Patikan kebo untuk teh herbal untuk astma dan batuk. Bahan-bahan yang dibutuhkan antara 10 dan 15 gram daun patikan kebo kering, dan 300 ml air panas. Cara membuatnya: rebus daun dalam air selama 10 menit, lalu disaring, dan minum 2 kali sehari. Kedua, patikan kebo untuk penyembuhan diare. Bahannya segenggam daun segar patikan kebo, dan 200 ml air. Cara membuatnya: blender daun dengan air, lalu disaring. Minum 50 ml 2 atau 3 kali sehari. Ketiga, patikan kebo untuk obat luar. Bahannya getah atau daun patikan kebo yang dihaluskan. Cara pakainya: oleskan pada luka atau area kulit yang terinfeksi. Pemirsa, demikianlah beberapa cara memanfaatkan patikan kebo yang luar biasa untuk kesehatan. Meskipun itu tanaman liar, berbagai penelitian sudah dilakukan. Namun, menggunakannya untuk obat memang perlu berhati-hati, karena getahnya dapat menyebabkan iritasi pada sebagian orang. Alangkah baik bila dikonsultasikan terlebih dulu kepada dokter. Moga-moga dokter tahu mengenai patikan kebo dan bagaimana cara mengolah dan memanfaatkannya. Bila menyukai gaya hidup sehat secara alami, silakan memanfaatkan khasiatnya. Seperti kakek buyut sejak dulu kala, yang sudah biasa menggunakan tanaman ini untuk mendapatkan manfaat kesehatan secara alami tanpa biaya yang mahal. Semoga bermanfaat. Alangkah baik bila dalam keluarga selalu memiliki persediaan bahan-bahan alami untuk kesehatan. Mari kita biasakan menjaga kesehatan dengan menggunakan bahan-bahan alami.